Үтүө киэһэ буолун күнү көрөөччүлэрбит аһаҕас эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Биһигини кытта бииргэ буола бүтэрин арабыт. Уонна мин көрөргө курдук илиибэр олус үчүгэй маннык иһиттээх, ойуулаах бичиктээх, үп сып-саһархай өҥнөөх арыыны тутан турабыт. Маннык арыыныттан бары үгүскүт өйдүүргүт буолуо уонна эбээ арыыта диэн аттыыр буолуохтааххыт. Бу маннык арыы атыыга таҕыста, бу өссө эбээ ынахтарын арыыта диэн курдук маннык наһаа үчүгэй иһиттээх саха арыытын, эһиги саха ынаҕын арыытын маҕаһыыннарга ылар кыахтанаҕыт. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги саха ынаҕын сайыннарыы, саха ынаҕын иитии туһунан кэпсэтиэхпит уонна бу саха ынаҕын үрүҥ илгэтэ атыыга тахсыыта хайдах туһунан биһиги бүгүн ырытыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буоларгыт ыҥырабыт уонна маннык ыйытыылаахпын. Күн аайы эһиги маннык ырыны сиэххитин баарыххыт этэ да уонна саха ынаҕын иитиэххит этэ дуо диэн ыйытыыга биһиги WhatsApp нөмергитигэр суруйарыҥ аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн нөмербит. Итиэннэ студияҕа нөмербит 42 38 97. Оттон маны таһынан Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуллуо дуо диэн ыйытыы эмиэ барыбытын долгутар буолла. Ол курдук саҥа чахчылары бүгүн биһиги истиэхпит уонна онкопоезд бырайыак туһунан кэпсэтиэхпит. Суһал көмө үлэтин билсиэхпит. Билиҥҥи кэмҥэ бу саамай тыҥааннаах ыйытыылар буолаллар. Онон бу ыйытыылары тула биһиги эмиэ биэриибитигэр ырытыахпыт. Онон көрөөччүлэрбит санааларгытын кэпсэтии хаммытынан үллэстэн иһэриҥ диэн ыҥырабыт. WhatsApp-пыт нөмеригэр эмиэ суруйан иһэриҥ. Ону таһынан биэриини сонуннартан саҕалыахха. Ол курдук бэҕэһээ Госдумаҕа дойду кэлэр сыллааҕы бюджетын барылын дьүүллэстилэр. Манна Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуутугар үп көрүллүүтүн туһунан кэпсэтии тахсыбата, көрүллүбэтэ. Онон манна сенатор Александр Акимов итини кытта өс сөпсөспөтүн уонна үп көрүллэрин туруоруста. Онон муостабыт тутуллуо дуо диэн ыйытыы эмиэ күөрэйэн тахсар. Эһиги ханааларгытын эмиэ хуруйаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онуоха бүгүн бу ыйытыыга хоруйу биэрэргэ уонна бэйэтин санаатын үллэстээри биһиги студиябытыгар кэллэ Саха Республикатын транспорт уонна суол ис хаһаайыстыбатын министерствотын суолга иска транспортка департаменын сүрүн специалиһэ Федор Афанасьев. Федор Саватович, баһас Федор Саватович, бу Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуутун туһунан кэпсэппиппит биһиги ыраатта. Сыл аайы оттон хайдах маны чугаһыыр курдук, ол гынан баран бу бэҕэһээҥҥи сонун эмиэ хайдах эрэ барыбытын долгутта. Ити билигин эмиэ сарбахтааһыннар бааллар бар буолар диэн этиэххэ сөптө. Бу Өлүөнэ муостатын туорааһынын 19 сылга биһиги дойдубут баһылыга Владимир Владимирович Путин өйөөн турар. 19 сыл бүтүүтэ. Ол диэн биһиги улахан ситиһиибит, кыайыыбыт диэххэ сөп. Бу быйыл олунньу ыйга Саха сирин уонна ахсыс компания иккардыгар концессионнай сөбүлэһии түһэриллибитэ. Ол курдук ол сөбүлэһиинэн билигин үлэ үрдээх аҕай бара турар. Изыскание барыта бүттэ диэххэ сөп. Проектно-сметная документация оҥоһулла турар. Оччоҕуна ол хаччы былырыын көрүллүбүтэ, быйыл көрүллүбэт диэн курдук өйдөнүөххэ. Ол хач отон изысканияны барытын билигин конституционнай сөбүлэһии условиятынан концессионер бэйэтэ бэйэтин үбүнэн ыыта турар. Ити били судаарыстыба уонна частное партнерство диэн ити хайысханан тайыллаҕа дии. Оччоҕуна государство биэрэрэ билигин матымык курдук буола була дии. Оттон ол матымык диэни пока билиспэппин. Ким Марат Куснулин Россия бырабыыталыстыбатын председателин холбуйааччы бу хайын соруйу берен турар тутууну үһүбэтиэ тылга түмүктээн диэн ол уонна федеральнай үбүлээһини инфраструктурнай облигация нөҥүө көрүҥ диэн биһиэхэ эмиэ хоруйу биэрэн турар сиһилии үөрэтиҥ диэн. Ол курдук биһиги бу сайын ыкса үлэлээммит ити саҥа механизм буолар инфраструктурная облигация диэн. Ону сиһилии үөрэттибит, расчеттары барытын Министерство финансов, транспорта России барыта ыытыллан турар. Ол таһынан биһиги бу атырдьах ыйыгар Федеральное дорожное агентствоҕа бюджетная заявка ыыппыппыт на финансирование строительства Ленского моста. Ол курдук бу хамыһыйа аҥаныл даллы мустан көрүөхтээх бу заявканы, онно түмүгүн этиэхтээх. Оччоҕо билигин үлэ тохтообот, салҕанар. Үлэ тохтообот. Билиҥҥи туругунан бу программаҕа проектир программа туох үлэ бардыный? Проектир үлэ бүттэ. Проектир үлэ. Икки этапка арахсан турар. Бастакы этап бэлэмнэнии үлэлэр, иккис этап тутуу бэйэтэ. Бэлэмнэнии үлэлэрэ проектно-сметнай документацията бүтэн түмүктэнэн биһиэхэ согласование кэлэн сытар. Эппиэтинэстээх министерстволар, тэрилтэлэр көрүүлэригэр ытар. Ол кэннэ государственная экспертиза барыахтаах. Бу төрдүс кварталга государственная экспертизаттан тахсыахтаах. Уонна үлэлэр ол бастакы этабынан хаалыныахтаахтар. Оччо бу бэлэм олох бүппүт проект. Бастаныр буолар да? Бастакы этаба. Бастакы этаба бүттэ. Иккис этаба мосту туту. Бастакы этап кылгастык эттэххэ бэлэмнэнии үлэлэр диэн, онно ол онно киирэллэр эти строительство строительных площадок, временных дорог, причалов и ол курдук. Бу проект оччо бүппүт маннын бигэргэммит проект. Бу маннык болар диэн этэбит. Бу пока эскизный вариант. Бырайыага ол иккис этапка чокайданыга. Айча бу маннык. Ото бу тимир суол бар ду манна? Тимир суол суох, бу автодорожный эрэ диэн. Оттон ити билигин холобура таһаҕаһы таһыыга дьон айаныгар туох уларыйыылар үөскүөхтэрий бу тутулуннаҕына? Оттон суолбут круглогодичный буолуоҕа, маннык күһүн хаас быстыы хоҕа диэн эрэннэрэбин. Ол курдук таһаҕас таһыыта тохтолоһуох, уонна сыана түһэрэ вот кэтэһиллэр. Оттон ити билигин холобура кэлэр сылга бюджекка көрүллүбэтэх буоллаҕына, ол аата тутуутун өссө маннык өссө сылга көрүллүбэтэх буоллаҕа дии. Ол аата кини уһаан биэрэр да болдьоҕо эбэтэр хайдах? Болдьоҕо оһох уһаан биэрбэт. Бюджекка иһин биэр корректировкалар киллэриллэллэр. Киллэриллэллэр. Маннык биирдэ баһарыллыбат. Биир в течение этих 3 лет биир корректировка киллэриллэ турар. Ол курдук Онно ча биһи туруорсуохтаахпыт диэн курдук биһи туруорсуохтаахпыт. Оччо туруорсуохтаахпыт эрэ холору көннөрү киирэр кыахтаахта. Ото бу Өлүөнэ курдук өрүһү туоратар муоста туох уратылааҕын ити проектааччылар бэлиэтииллэри ити проектаабыт дьон уонна атын иһин маннык муосталар иһин туппут дьон буолуохтара дии. Крым Бу биһиги муостабыт сүрдээх сүдү улахан буолар. Үс пилоннаах 800 метр пролеттаах буолар. Ити пролета наһаа улахан, тоҕо диэтэххэ ити муус саас муус барарыгар туох мэһэйэ суох бардын диэн маннык уһун туохтары опоралары оҥоһуллар. Моста бэйэтэ 3 километр буолар. Подходы к мосту холбоон 11 километр буолуохтара. Баһарыллан хайдах үлэ барар ити били оттуур сирдэрэ, мэччирэҥ сирдэрэ, уһаайбалара диэн эмиэ кыһалҕалар балар дии. Сир боппуруоһаттан билигин бүгүҥҥү түгэҥҥэ эмиэ баһарыллан турар. Хаптагай нэһилиэгин уонна Табаҕа нэһилиэктэрин дьаһалталарын кытта үлэ баран участоктар уже чопчуланнылар. Онно бу трассировка түбэһэр чааһынай участоктар бары син биир Киирэрден биһитер кыахтаахпыт күн бүгүн. Күн бүгүн оттон 24 сылга киирэр, киирэрдии киирсэбит биһиги. Киллэрэрдии. Мен иче тугуй дөбөпүнэ холобура дойду баһылыга билен эппитин уруйдаабыппыт айхаллаабыппыт холобура бу мостаны өйөтү диэн эппитин ди биһиги онно бары үөрэн ханаабыппыт онуоха итинник судаарыстыба ичи бюджекке киирбэт буолуута ол аата биһиги туруорсубутуттан салгы туруорсан иһиэхтээхпит диэн өйдөбүл үөскүүрдү эбэтэр хайдах тоҕо киирбэт? Тон тоҕо киирбэттэн оттон бастакы учарат иһин биир хаччыттан көрүллэр үп хаччы тиийбэтиттэн тон иһин биир биһиги приоритет турарыллар туохтар федеральный структуралар. Курдук биһиги иһин биир республика курдук бэйэбит обоснованиебытын күүрдүөхтээхпит ордук күүскэ айан чопчу наадалаах бу моста диэн бэйэбит туохпутун көрдөрөммүт хаччы федеральныйтан үбүлэһэн көрүллэрин ылыахтаахпыт. Оччо итиннэ биһи общественность хайдах кыттыһыктаҕы? Отон общественность отон биһи правительство үлэтэ правительство Россияны кытта барахтах. Халыҥ муус мэһэйдээбэт туу диэн көрөччү интириһиргир. Тон көрөргө курдук бу опораларбыт заостренный тохтахтар, выступтахтар, онон муус алдьанан мэйэ тох ағықтақ. А, бу маннык алдьатар. Алдьатар тох. Онтон эми учеттаммыт. Иче тох материал? Барыта учеттанар. Потом пока ПСД тугунан иккис этабынан баһарлыктах. А, то материалтан болдура. Туох материалтан. Изыскание, иккис этап изыскание төсө бара турар. Бастагыр этап бүтэн турар. Очо хамсааһын бары бүттен киһи тура ханалах буллади. Вот эти эксперттер этеллер битче холобура бюджетке кебетах булай кистен кири устуктурдах булун диэн оноха республика түттен туох калдың оһуллугай. Устуктурдах булу диэн аттан улханнык сөблеспеппин. Үле бара турар, плановый диэхэ тон правительство түттен хакайрен правительство түттен биһиги туохпутун федеральный финансирование тон ылыхпыт диэннерин. Ача паникалыр эдде. Биһи олох эренер буллахпыт түһүрбэт өт сылгы мостолунныхпыт диэнди. Онук. Ту бастыкы кырдьык саҕалааһын үлэлэрэ холобура биһи бэйэбит тааны эппит харахпытынан көрбүппүт букыһын онна маннык үлэ булан быһытынан түмүктэммите бастыкы түһүмэҕэ түмүктэммите үчүгэй эбит онна кырдьык эрэл кымын саҕыр буллаҕа. Онон эйэхэ бүгүн кэлэн ыдьыттаабыккар мактанабын Федор Саватович оннуттан эгиден сериден кырдьык бу мостабыт тутуллан үлэҕэ киирэ диэн биһиги эрэнэ хаалар буллахпыт. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахха ол кэнниттэн здоровье харыстабылын сытыы өрүттэрэ диэн эмиэ биһиги кэлэп түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит онуоха онкопоиск диэн бу искин ырытын эрдеттен билии туһунан бу акция туһунан биһиги сиһилии көссө кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит санааларбытын эмиэ үллэстэ олорор. Биһигини бирге болду. Аспыт берелер битигер биһиги бу дьон доруобуйатыгар сыһыннаан биир сыты өрүтү ырытан турардаахпыт, онуоха онкопоезд диэн акция биллэр битин эһиэхэ кэпсээбиппит. Онно онно өйдөөбүппүт бу искин ырыны хойутаан булуу туһунан онуохаттан бөрүкүтэ суохтуруктаахпытын билиммиппит. Бу онколог кабинеттер арылыбыттарын улустарга арылыбыттарын туһунан кэпсээн турардаахпыт, маны таһынан былырыҥҥаттан ити онкопоезд диэн акция тэриллэн бу бырыйыак быһыытынан бу чэрчитинэн бу улахан ыр ырыны диэххэ искин ырыны эрдеттен булуу үлэтэ билигин тиһиктээхтик баран эрэрин туһунан бу министерство даҕаны элбэхти кэпсиир онуохаттан биһиги төһө даҕаны маннык хааччахтар баалларын үрдүнэн бу бырыйыак тохтол була хуох үлэтин салгыр биһиэхэ бу туһунан кэпсээри министерствоттан здоровье харыстабылын министерствотын штаты таһынан онколога Федосия Гавриловна Иванова кэпсиэҕэ. Тара билигин кэнни кытта скайпа холбонобут Федосия Гавриловна үтүө кэһэнэн. Здраволорум. Ачы былырын онкопоезд бырыякка киһи бөҕө кыттыбыта, биле бастан биллер эппитин кыттан, ухаан бастан маннык массовый тестээһин буолбута булла дии республика битигэр. Бастан ол түмүктерин кытта билиһиннериэххэ хайдах туох түмүктээх буолланый? Үтүө киһиннэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр. Былырын биһиги муус устарый 13 күнүттэн бес ыйын бастакы күнүгэр диэри онкопоезд диэн улахан акция оҥорбуппут. Бу акция дойду үрдүнэн буола турар онкологическай ыарыыттан өлүүнү аччатыы программа чэрчитинэн оҥоһуллубута. Бу акцияҕа былырын туох да буолна элбэх киһи алта уонтан тахха тыһыынча киһи кыттыбыта. Ону таһынан 163 тыһыынча онкологическай маркердар ахсааннарынан анализтар оҥоһуллубуттара. Ол оҥоһуллубуттарын кэнниттэн хастан ити ыйтан ордук буоллаҕа дии. Хастаҕаны Хонукка элбэх киһин элбэх кэмҥэ анализ оҥоһуллубута. Ол анализ оҥоһуллубут түмүгэр 31 киһи онкологическай ыарыылааҕа биллэн быһаарыллыбыта. Өссө саамай көдьүүһэ үчүгэйэ диэн бу 31 киһиттэн 60-тан тахха бырыһыана бастакы уонна иккис стадиятыгар булбуппут. Бу үрдээх көдьүүстээх онкоакция диэн буолар. Оттон бастаан буоларыгар арааһынай санаалар бааллар этэ. Ол гынан бу биһиги суоттаан, оручуоттаан, анализтаан көрбүппүт сүрдээх көдьүүстээх диэн буолла. Ол иһин быйыл дьэ ити акцияны арыйда кэҥэтэн, более современный гынан, более технологичный гынан, дьэ элбэх дьоннору, программисттары сүбэлэтэн, хайаан кыттыһыннаран, алта нозологияҕа быйыл онкопоиск диэн оҥордубут эмиэ акция. Бу оттон сүрдээх борустой туга хас биирдии киһи баҕарар киһи онкопоиск саха.рф диэн нууччалыы хуруйан баран бу сайтка кини регистрацияланар. Ол регистрацияланнаҕына киниэхэ код кэлэр. Бу коду кини сохраняйдыыр уонна бу кодунан инникитин киирэн анкетированияны ааһар. Ол анкетированиялара быйыл биһиги алта нозологияҕа оҥоробут, онтон биэһэ уже оҥоһулла турар. Тыҥа рагыгар буолар, эмиэ рагыгар буолар, очоҕос рагыгар буолар, уонна эр киһи предстательнай железаҕа буолар, уонна быар араагыгар. Тоҕо диэтэххэ, бу быар араагын биһиги республикабытыгар отто ыалдьыы элбэх, ол иһин биһи быар араагын эмиэ бу акцияҕа киллэрдибит скрининга. Оттон Онко сайпытын санатыаххар өссө онкопоиск ким диэни? Онкопоиск саха барыта слитно хуруллар точка рф диэн нууччалыы. Оччоҕуна бу билигин хааччахтааһын кэмҥэ ити ханна да мустубакка бу интернет ситимин нөҥүө биһиги баһар хайыбыт. Бу самай тон табыгастаах бу билиҥҥи эпидемиологическай балаһыанньаҕа хөп түбэһэннэрэн киһи дьиэтигэр олорон эрэн бу сайтка киирэн регистрацияланан баран үрдээх үчүгэй обследованияны барыан сөп. Самай үчүгэй диэн оттон бу низкодозная компьютерная томография диэн оҥоробут биһиги тыҥа рагыгар. Бу бүгүҥҥү күннээххэ 200-тэн тахха киһи итинник обследованияны бардылар. Ол таарыйа өссө ковидный инфекция да буллубут. Ону таһынан хастахан искэннээх дьоннору буллубут. Бу дьоннор онкодиспансерга бары тон сиһилии өссө дириҥник көрдөрүнэ сылдьаллар. Оттон бу 11 сэрэ августтан хагалаабыппыт, ол иһин билигин ыйын аайы онну хоно-хоно итини анализ оҥоробут. Манна сыалай группа, үрдээх күүстээх группа үлэлиир, регистратордар үлэлииллэр, быраастар үлэлииллэр, отдельно отдельно хаан дьоннор бааллар. Бу радиология дьиэтигэр оттон базируса гынан үлэлииллэр, ону атын аанынан төрдүс нүөмэрдээх аанынан анализ туттара кэлбит дьоннор киирэллэр. Аны анкета толорбуттарын кэнниттэн кинилэргэ дьэ бириэмэ кэлэр. Бээлэрэ табыгастаах кэмнэрин, чыһылаларын, бириэмэлэрин, хайдах удобнайынан, хассын туттарыахтарын баҕара буоллахтына хассыҥҥа ыҥырыахтарын сөп. Онон уопсайынан бу акция үрдээх көдьүүстээх буолуо диэммит биһиги үрдээҕин эрэнэбит даҕаны уонна нэһилиэнньэ үрдээх үчүгэйдик ылыста, ылынна уонна бэркэ активно кыттан эрэллэр. Аха. Федосия Гавриловна, бу манна сис сайпытын өссө биирдэ көрүөххэ эрэ. Онуоха буоллаҕына бу туох тем бар. Хас күнүнэн кэлэри бу манна мин ана туохпун биэрдэхпинэ, анкета толордохпуна? Анкетаҕын толордоххуна сразу код кэлиэҕэ. Ити кодунан анкета толордоххуна эйиэхэ туох таххар. Там тыҥа киэнэ, туох предстательный железа, быар киэнэ тус туһунан анкета буолуоҕа. Оннук Оны эбит кини бу. бэйэтэ талан Ону ылар. көрдөрүөххэ. Бэйэтэ талан ылар. Киирдигит да? Бу анкета киирэн олоробун сөп. Ону холоро бу скрининг рака легкого диэн бар, рака печени диэн бар. Итини мин барытын толоруохпун сөп буллаҕа дии холобура билбэт булам дии. Эбэтэр тугу мадьарын хим билэбин ду. Тус туһунан толортуугун аха. Оччоҕону тус туһун ону сааһынан аны туохтаах итиннэ 40-уттан үөһээлэр диэннэр, 5-иттэн үөһээлэр диэн ону бэйэтэ программа талан ылар. Ити оттон технология хайдыыта итиннэ үрдээх үчүгэйдик табыгастаахтык үлэлиир. Онтон ити кэнниттэн дьэ туох өскөтүн Компьютер тыҥаҕар итиннэ анкета, например, ити туох кэнигэр тыҥар аагыгар анкета толорбутун кэннититтэн хөтөллөргүүн, хайыргыын, ону маны барытын анкета ыйытан баран кини сразу компьютернай томографияҕа хуруйар. Быһалыы. Түһэҕит, түһэҕит низкодознай диэн. Ол түспүккүт буоллаҕына быраас анализтыыр уонна өскөтүн туох даҕаны патология суох буоллаҕына эһиэхэ сообщение кэлэр, эһиил эмиэ түһээриҥ диир. Өскөтүн туох эмит куһаҕаны уорбалаабыт буоллаҕына уже эһигини ыҥыран ылар. Өссө воспалительнай ыарыылар баар буоллахтарына бэйэлэрин поликлиникаларыгар маннык обследуйся гыныҥ диэн эмиэ этэллэр. Уоннаттан бу үчүгэйэ диэн өссө таарыйа ковиднай инфекциялар, ковиднай пневмониялар иҥин хаста киһиэхэ буллубут, утимия онон үрдээх туһалаах курдук. Ото бу программа опциянан инникитин биһи республикаҕа барытыгар тарҕатар былааннаахпыт. Быйыл бу Дьокуускай куоракка оҥоробут сыл бүтүөр диэри. Оннуттан дэн турар ханнык баҕар саҥа программа чочуллуо, оҥоһуллуо, туох эмит итэҕэһэн барытын оҥорон, ситэрэн бараммыт дьэ республика үрдүгэр барытыгар киэҥник тарҕатар былааннаахпыт. Ол түмүгэр 2024 сылга биһиги бу онкологическай ыарыыттан өлүүнү аччатыахтаахпыт. Сыалбыт-сорукпут оннук этэр. Короче, сааска хааччах эбитчэ. От биэһиннэртин үөһэ диэн. Оччоҕо эдэр дьон не киирбэппит да? Холору бу хорох анкетаҕа биэһиннэртэн эбит. Ити туох программа эмиэ мээнэҕэ оҥоһуллубатаҕа, тоҕо диэтэххэ ханнык баҕар ыарыыга пик заболеваемости диэн баар. Ол аата саамай туох уйаҕас саас, саамай ыалдьар саастара диэбит курдук. Ол оннугунан хөп түбэһэн ити барыта хөпкө оҥоһуллубут. Өскөтүн наһаа элбэх киһини барытын эдэр дьону иҥэн көрдөххө наһаа аньыһы буолан хаалыан сөп. Ол иһин буоллаҕына итиннэ барыта били научнай туохха олоҕуран дьоннор ханнык аастарыгар ыалдьыахтаахтарын сөбүй иҥин диэн барытыгар сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубута. Итини эмиэ үрдээх улахан специалистар, онкологтар, биһи бэйэбит учуонайдарбыт оҥорбуттара талааннар программа. Бу манна анкета сайты көрөн олордохпуна көрөөччүбүтүгэр быһарыахха бу манна симптомнары эмиэ баар эбит сөп. Ханнык туох симптомнааххын манан көрөҥҥүн эн анкета толороҕун. Оччоҕуна бу анкетанан эйиэхэ холобура компьютерная томография диэтибитчи быһалыы ыҥырар. Ыҥыран ылар аха. Хөп уонна көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтуохха дэриэбинэҕэ олорооччуларга бу акция хайдах үлэлиэри арай куоракка кыайан барбат буолуум диэн хуруйар. Ити оройуонтан хуруйаллар да? Ото оройуон дьонугар бака бу программа бу сыл бүтүөр диэри үлэлээбэт. Инньэ диэн эппитим дии. Дьэ, бу бастаан куоракка бу Дьокуускайга барытын оҥорон бараммыт, кэлэр сылтан биһиги уже чугас оройуоннартан саҕалыыр былааннаахпыт. Ити барыта баар. 24 сылгаттан бэйэбит баҕабытынан республиканы барытын хабыахпытын баҕарабыт. Оттон манна биһи баҕабыт элбэх, ону ити интернет сибээс оруола үрдээх итиннэ. Оччоҕо манна кымаппын да. Мин холобура тыаҕа олоробун алгынаман бу сайтка киирэбин, онуттан куорат киһитин курдук оҥоруҥ мистэхпинэ кэл диэтэхтэ кэлиэхпин сөп буолу дии. Бодахта. Оннук оннук хатаммата. Прописка бар. Интернеттаах буоллаҕына бастаан киирэн баран оҥоруон сөп ол гынан баран били Дьокуускай куорат олохтооҕо диэн тахсыахтаах. Атын оройуоннар пока итиннэ киирбэттэр. Оччоҕуна бу билигин куорат дьонун көрөн баран улуустарга анаан биир оҥоһуллуо буллаҕа дии, ону биһиэрдэтиэхпит. Аны буллаҕына медполиһа суох военный служащийдары көрөллөр дуо диэн ыйыталлар. Медицинскэй полюһа суоҕуттан биһиги диспансерга көрбөттөр. Тоҕо диэтэххэ, байыаннай дьоннор бэйэлэрэ МВД поликлиникалаахтар, онно бараннар көрдөрүнүөхтээхтэр, бэйэлэрэ онкологтаахтар. Ол гынан баран быйыл ити ковид инфекцията туран ыарыһахтарбытын кыайан көрбөтүбүт диэн бу биһиги балаҕан ыйыттан суббота өрөбүл аайы диспансерга үлэлииллэр. Онно ол эн байыаннайгын да байыаннайа да суоххун ким баҕалаах кэлэн көрдөрүөхтээх. Аны туран онно учуоттаах дьоннор көрдөрүммэттэр, боруоста бэйэлэрэ көрдөрүөн баҕарар дьоннор. Онно эмиэ эрдэттэн запистаналлар. Колл-центр диэн үлэлиир. Ол онно телефоннаан ити диспансер бэйэтэ сайтаах. Ол сайтка киирэн көрдөхтөрүнэ ол информация баар буолуоҕа. Аны манна биир көрөөччү суруйар. Онкопоиск саха.рф киирдэххэ аны только до 1 октября диэн дии диэн. Ол ата алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри диэн болдьохтоох буолар да? Хуох болдьоҕо хуох итини оттон хата ити эппиттэрэ махтал хассын биһи итини баһарсыахпыт. Первый октябрь диэри буолбатах ити оттон бүгүҥҥү күннээххэ үлэлии турар этэ. Ити туох эрэ алҕас буолуон сөп. Итини баһарсыахпыт харсынаҕа. Хөп, уонна манна ыйытыы эмиэ биэриэххэ сөп эбит бу вопрос-ответ диэн рубрикаҕа. Оттон итиннэ ыалай хамаанда үлэлиир, опыттаах онколог быраас үлэлиир, онон буоллаҕына итинник боппуруостаргытын иһин барытын эппиэттиир. Регистратордар бааллар, итини барытын сортируйдууллар, үлэлииллэр уонна кинилэр олох хойукка диэри үлэлииллэр. Били бастаан хаҥалыырбытыгар наһаа оннук үлэлээх буолуо дии санаабатахпыт. Оказывается, дьаха элбэх үлэлээх эбит, инньэ гынан үлэһиттэрбит олох хойукка диэри үлэлииллэр. Өрөбүлэ да суох үлэлии олороллор билигин. Оччоҕо итии бирдэхэ хоруй ылыахха сөп. Биллэн турар аха. Манна буоллаҕына онконон ыалдьыбыт дьон эмиэ көрдөрүнэллэр дуонньа диэн ыйыталлар. Онконнон ыалдьыбыт дьоннор учуокка, диспансернай учуокка тураллар. Олор эбэһээт ити анкетированиены ааһа сатыыллара наадата суох. Кинилэр диспансерга биибэтэр бэйэлэрин олорор сирдэригэр хаһан баҕар көрдөрүнүөхтэрин сөп. Онкологическай ыарыһаҕа ханнык даҕаны балыыһа аккаастыыр бырааба суох. Ону таһынан биһиги өссө ити центры амбулаторной онкологической помощи диэннэр арыллыбыттара. Дьокуускай куоракка түөрт оннук центр баар. Онон өссө хас да оройуоннарга бааллар. Онон онкологическай ыарыһахтары ханнык даҕаны хааччах даҕаны аккааста суох буолуохтаах. Мин улууска пропискалаахпын, ол гынан баран Дьокуускайга олорор буоллахпына, ити акция кыттабын дуо диэн. Кыттыан сөп ээ. Итиннэ прописка оруола суох. Кыттыан сөп. Сөп, элбэх киһини диэн этэбит. Дьэ, Федосия Гаврильевна, бүгүн олус үчүгэйдик олох маннык ыстаан, этэргэ дылы ырытан, чопчулаан биэрбиккэр махтанабын. Уонна бу онкопоезд акция салҕанан баран, бу маннык курдук эрдэ билии, эрдэттэн сэрэтии үлэтэ бардаҕына биллэн турар бу уустук ыры дьону булуу хоҕобуллаа. Онон эйиэхэ махтанабын. Эһиэхэ эмиэ махтал. Ыалдьыман доруобай буолун. Оннук махтал. Кырдьык доруобай буолуохха. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобул кэнниттэн ол туһунан мин биир идэлээҕим Софья Наумова быһа холбонон чопчулуоҕа. Онон биһигини биир буолуҥ. Өссө төгүл үтүө кэһэни күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ манна элбэх киһи ити онкопоезд сахаточ рф диэни саайкытын хуруйуоххутту диэн өссө биирдэ көрдөһөллөр онон өссө биирдэ этэбин боростуойдуу нуучча букваларынан онкопоиск саха диэн барыта бииргэ оһоруллар туох да көтүтүүтэ суох уонна точка рф диэн сайтка киирдэххитинэ онно анкетынан анкетаны толороҕут уонна оттон онно араас ис органнарыгар бу искин ыарытын эрдэттэн билэргэ уонна анкетаны толороҥҥут эһиги ити симптомнары мен барыта үчүгэй сурулла сылдьар эбит диэн тиһиэхэ быһааран биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит билигин оттон кырдьык даҕаны элбэх киһи бу күһүҥҥү кэмҥэ тумуу кэмэ буолар. Бу дьыл кэмин уларыйыыта күһүн буоллун, кыһын үүнүүтүгэр маннык кэм билэн турар тумунан ыалдьа элбиир. Онуоха суһал көмөҕө ыҥырдыбыт даҕаны тута кэлиэхтээхтэр диэн өйдөбүл баар. Ол эрэн билиҥҥи кэмҥэ ыарыы элбээн дуу, эбэтэр ханнык эрэ төрүөтүнэн дуу суһал көмө тоҕо эрэ кэлбэт диэн үҥсүү да бар. Бу тоҕо оннугуй? Уонна тоҕо биһи ыҥырдыбыт даҕаны тута кэлиэх уохтааҕый диэн ыйытыыга биһиэхэ чопчулуоҕа мин биир идэлээҕим Софья Наумова, онон кини билигин сибээскэ таҕыста. Дьара Софья тылы эйиэхэ биэрэбин баһаалыста. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, үтүө киэһэнэн Олег. Түүннэри күнүстэри суһал көмөнү оҥорор станцияҕа звонок кэлэ турар. Ол гынан баран бу көрө биһиги олохтоохторбут бу кыайан эрийэн тиийэн кэлбэппит дииллэр. Ол туһунан билээри биһиги суһал көмөнү оҥорор станцияҕа кэллибит. Үтүө киэһэнэн Татьяна Антоновна, дьэ бу тоҕо звонок кыайан кэлбэт диэн олохтоохтор ханааларын этэллэрий? Билигин коронавирус баар буолан, дьон бөҕөтө звоннуур, күн аайы 6000 звонок курдук кэлэр турар, биһи вызовтар холобура 700 онтон. Дьоннор больничный эрэ тараары гыналлар, анализ туттарыахтарын баҕараллар, биһи ону барытын оҥорбоппут, биһи только суһал көмөннөн эрэ хайыыбыт. Онон суһал көмө оҥорорго холобура бэйэбит показаниябытынан поликлиникалар вызовтарын холобура биһи ылбаппыт. Ол иһин билигин если звоннаан тиийдэххитинэ, вызов ыҥырар буоллаҕына, лучше телефону уурумаҥ. Сразу освободив, когда освобождается, сразу подключается к диспетчеру. Ото бу суһал көмө сокуон быһыытынан ханнык түгэннэргэ кэлиэхтээх, ханнык Ага, билигин суһал көмө буоллаҕына экстренный уонна неотложный диэн арахсар. Хеп онно холобура экстренный диэн 12 повод бар. Падение с высоты, ДТП, судороги, не дышит, без сознания, эпилепсия может быть. 12 всего поводов. Все остальное это неотложные поводы, которые могут подождать до 2 часов. Сейчас. Онтон бу пандемия кэмигэр хас бригада үлэлии турарый? Билигин 22-тэн 25-кэ диэри, по идее. Бүгүн 22 бригада түүн таҕыста. Биһи үлэһиттэрбит эмиэ дьаллар, конечно. Ол иһин 22 бригада, онтон биир бригада инфекционный, ковид таһар бригада бар, икки бригада реанимация, биир бригада кардиология, биир бригада психоневрология, онно атыттара бары общепрофильный диэннэр. Онтон бу звоногу хас быраас ыларый? Барыта алта линия бар. Ону маннык көһөһүдден холобура биир одноканал, многоканальный телефон диэн, холобура если звонок бара турар буоллаҕына, биһэн киһи даже күүтэн олоруон син, ну холобура освободившийся барыта холбонон иһэр сразу. Онтон бу киһи ыарыйда даҕаны суһал көмөнү ыҥырар бырааптаах дуо? Ыҥырыан сөп дуо? Конечно, номер 100 100, 112-нэн эмиэ ыҥырыахха иһин. Ну, холобура звонан, я консультант бар, холобура оҕолордоох дьоннорго детский педиатр, 506 126 номер, вообще оҕолоох дьоннор билэллэр биһи номер битин, холобура түүннэри ханнык эмиһэри, ону маны гитарыгыннахтарына. Сөп. Поэтому оҕолор эмиэ элбэх полный ыҥыраллар. 22 бригадаттан холобура 9 иһин бригада куруутун оҕолорго сылдьар, почти аҕыс. Оҕо элбэх өйдөр билигин аны ОРВИ буоллулар. Элбэх, ону билигин манна бу автоматизированный системанан үлэлиибит биһи барда. Вызов маннык кэлэн оперативная обстановка буолар. Олор бүттэ билигин дьахталлар төрүүллэр, оҕолорун бу коляскаттан түһэрбиттэр, билигин көрдөрдүм дии бу эфириннинэн ди. Онтон бу күүтээччилэр бу итириктэр ыталлар, холобура улусаннан ыталлар, ону биһиэхэ бу полициялар ыҥыраллар 02-лар. Оччоҕон ону бары биһи бараммыт көрөммүт. Суһал көмөҕө наадыйар дуһуохту диэн бэрэбиэркэлиибит, конечно. Но бастаан бу экстренныйга барабыт холобура. Татьяна Антоновна, онтон быраастар сууккаҕа хас чаас үлэлииллэрий? 12 чаас үлэлииллэр. 12 чааһынан уларытаһаллар. Ол иһин 7 чааска уларытабыт, онно 8 чааска аҥаар 7 чааска барыта биирдэ сразу буолбат буоллаады, холобура киһи ыарыыта холобура 7-ҕэ бүппэтэх вызов иһин баар буолар, холобура онтон онно 8-ка биэрэллэр. Ата ковидтары кытары үлэлиир быраастар бу дьиэлэртэн сылдьаллар да эбэтэр ханна эрэ сыталлар дуо? Ковид, ковидный бригада инфекционный диэн. Хеп ол инфекционный бригада туспа гостиницаҕа олорор, уонна подстанцията эмиэ туспа. Бу биһи станциябытыгар вообще киирбэттэр. Олох обособленно сылдьаллар. Бэйэлэрэ. 10 киһи үлэлиир ол бригадаҕа круглосуточном режиме. Бүгүн холобура уже 17 киһини иттилэр ол бригада. Кинилэри кытары хайдах үлэлииллэрий? Бу сорохтор бу көрбөттөр дииллэр, үчүгэйдик иһиллээбэттэр дииллэр. Биһи ковидный бригада холобура Температура кэмнииллэр, сатурация диэни пульс оксиметрынан кэпсииллэр. Ол сатурация диэн насыщение кислородом гемоглобина проверяется аппарат. Ол аппарат хас бригада бартыыр бар биһи скорый помощь холобура. Суһал көмөҕө. Бу билигин эмиэ вызов киирдэ холобура. Антон Татьяна Антоновна быйытыахпын баҕарабын. Холобур тумуулаабыт киһи ханнык түгэҥҥэ скорайга эрийэхтээҕий уонна ханнык түгэҥҥэ бу поликлиникатыгар эрийэхтээҕий? Холобура, температура наһаа үрдээтэҕинэ оҕолорго да судорога иһин аҕалынан иһин это, конечно, суһал көмө вызова. Онтон 38 иһин буоллаҕына холобура киһи дьиэ иһигэр аптечкалаах буолар буоллаҕа киһи бэйэтэ температуратын түһэрэн поликлиниканы ыҥыран холобура терапевт күн иһигэр кэлэр буоллаҕа дии. Онно холобура биһиги лечение не назначаем, только суһал көмөнөрү. Хепте ол иһин балааны кинилэр биһи дьоҥҥо кэллэхпитинэ они же лечение, анализ туттараары, больничный хуртараары, онон биһи не занимаемся. Биһи билигин экстренно суһал көмө туох буолбутунан быһааран холобур балыһаҕа дьэбит. Ол үлэлээхпит. Алексей, эн бу суһал көмөҕө фельдшерин үлэлиигин, үлэлээбитин хас сыл буолла уонна бу ковидтаах дьоҥҥо бараргар аан бастаан төһө куттанар этигиний? Үлэлээбитим уже 11 сылым буолла. А так тут защита да не хадьа буолуптан. Хим спец таҥаста хадьабыт, маска, очки им барта бар, это чулуп бардаганы, ол иһин наанук ки кутама. Обычно ыры-ыры курдук холобура. Этэргэ дылы куттамакка хыртака дьону да куттаабат булааны. Спокойно хыртака бутан курдук шөйдөҕөнө. Онтон бу ыалдьыбыт киһиэхэ хас мүнүүтэнэн эһиги баар буолааччыгытый? Ото хүрбэ мүнүүтэ иһинэн уже тиийиэхтээхпит биһэ. Тоқто именно ол суол көмөден экстренный боларын быһытын хүрбэ мүнүүтэ биһэ уже тиийэммит, онно уже көмө оҥоро турар булуктаахпыт. Ону ыалдьыбыт киһини бу шкалаларынан араарабытчы. Ону хайдах быһаараҕытый? Именно бу холобура ковидный диэн эттэххэ, холобуратын 5 гына арахсар. Вот. Онон именно ол сатурациянан эрэ диэн буолбакка, ол быһыар даже температуратын иҥин бартын ону сопутствующий диагнозтарынан иҥиннэринэн бартын көрөн туран, ону именно тухтарынан араарабыт оннук бес стадияҕа. Онтон самый куһаҕан стадия бу хас буоларый? Онтон, конечно, ол сатурацията именно оҕуһантан оҕон үстэн аллараа түспүтүн кэннэ плюс еще температурата, плюс сопутствующий бээтин диагнозтары уруккуларын онтойдары барта охсон кайыт боллаҕына одышката ин бэргээбит ииннээбит боллаҕына да ол уже тяжелый болар. Оннуктарын через КТ хим бир туох була хадьаллар. КТ-га бэйэҕит илдьэҕитчи ыарахан туруктаахтарын? Да, именно тяжелое состояние диэн боллаҕына, именно биһин тукайан илдьэбит. Ага, Татьяна Антоновна, ага, ону бу көрөөччүлэргэ анаан эн өссө тугу этиэҥ этэй? Ага. Холобура, если биһиэхэ звоннаан тиийдэххитинэ, звонок барар буоллаҕына, холобура, ыҥырар звонок кэллэҕинэ, баһаалыста уурбаккаҕыт кэтэһиҥ, ол аата эһии звоноккутун уже очередка туруруллубут. Наһаа да ыксал буолбутун иһин, баһаалыста биһиги диспетчербытыгар хаатар 30 секундан маннык внимание биэриэххэ наада. Ханна бааргытын, туох буолбутун диспетчердэр бары медицинское образованиелаахтар. Даже холобура совсем тыыммат да киһиэхэ көмөлөһөллөрүн телефонунан консультация биэрэллэр холобура. Ол иһин пока биһиги ол үрбү иһигэр кэлиэхпитигэр дылы бэйэҕит холобура тутуһар паникалаабакка биһиги диспетчербытын бартын истиэхтээххит. Поэтому коронавирус эмиэ ОРВИ курдук ыарыы, сорохтор совсем легко переносит, да. Тяжелые, конечно, есть тоже. И вот тяжелый дорога биһиги биһиги вызовтар бит тяжелый больнойдар. КТ оҥоробут, балыһаҕа бит, кислород биэрэбит. Онон ыалдьыбакка этэҥҥэ дьылларыгар дьоҥҥо. Уонна билигин паника да баара буолуо. Да, паникалаабакка, холобура барытын медиктар туга эппиттерин холобура рекомендация барытын толордохторуна, конечно, ыалдьыбакка дьылларга. Эһиэхэ махтанабыт. Бу биһиэхэ быыс булан эппиттээбиккитигэр күндү көрөөччүлэр. Манан биһиги суһал көмө станциятыттан үлэбитин түмүктүүбүт. Софияға мақтал, онуттан кырдьык олус улахан эпиэтинэстээх үлэҕэ биһиги үлэҕэ сылдьар суһал көмө үлэһиттэригэр ситиһиилэри баҕарабыт. Бу курдук оттон бииртэн биир кэлбит эриэн кэлбит дьону наһаа үчүгэйдик сүбэлээн амалаан, биллэн турары уоскутан, уонна биһиги эмиэ биллэн турарын суһал көмө үлэһиттэрин эмиэ өйүөххэ, өйдүөххэ, кинилэргэ улаханнык кыыһырбакка, үчүгэй баҕайытык бэйэбит кыһалҕабытын быһааран биэрдэхпитинэ, икки өттүттэн өйдөһүү баар буоллаҕына, үлэ түмүктээх буолуоҕа. Былырын мин эмиэ ити суһал көмө үлэтигэр сылдьаммын эт харахпынан, илэ харахпынан, эт кулгаахпынан истэн көрөн турардаахпын. Кырдьык хайдахтаах курдук уустук үлэҕэ биһиги суһал көмө массыынанан 7 мүнүүтэ иһигэр айаннаан тиийбиппит ити куорат биир уһугар. Онон ити курдук түргэнник суһаллык сылдьар дьоммутугар биһи ситиһиилэри баҕарыахха. Уоната саамай сүрүнэ массыынаҕа массыыналаан дьон айаннаан иһэммит биһи суһал көмө бар буллааны хайаан даҕаны туораан биэриэхтэр. Ити быраабыла да быһыытынан уонна бэйэбит киһи даҕаны быһыытынан суолу туораан биэриэххэ. Ынах ырыытын либер тутан олоробун. Маннык курдук үчүгэй оҥоһуулаах, олох бэйэтэ билэтэргэ дылы атыыга барарга олус табыгастаах. Бу туһунан биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр дьэ кэпсэтиэхпит. Саха ынаҕын аһа үөлэ билигин төһө атыыга тахсан турары уонна саха ынаҕын иитиигэ хайдах туох үлэ барарын туһунан кэпсэтиэхпит. Күнү көрөөччүлэрбит, эн саха ынаҕын иитиэҥ этэ да? Ити ыйытыыга хоруйдааҥҥа санааҕын үллэстээр. Биһини мигэ ол. Саха наҕан арыытын туһунан бүгүн биэриим саҕаланыаҕыттан өссө төгүл көрдөрөбүн. Онно бүгүн элбэхтэ бу арыы эрэ буолбакка, элбэх саха ынаҕыттан ас-үөл эһиэхэ бүгүн көрдөрөөрү дьэ ох курдук оҥостон бэлэмнэнэн олоробут. Ол курдук бу сэдэх көстүү буоллаҕа дии. Биһиги хомойуох кэнниттэн кэлиҥҥи кэмҥэ сэдэх көстүү буолбута. Хаһан да саха ынаҕын арыыта маннык иһиттэнэн атыыга тахсыбыта биллэн турар суох. Ол курдук аҥардас тас көрүҥүттэн даҕаны киһи астынар, кырдьык киэн тутта атыылаһар даҕаны уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ атыылыыр даҕаны. Төһөлөөх элбэх туһалаах эттиктэрдээҕин биһиги бары сэрэйэн даҕаны билэбит. Киһи иммунитета араас ыарыыларга утарылаһар кыаҕа күннээҕи аспытыттан быһаччы тутулуктаах. Ити этэллэр этэ дии, өссө иммунитеты бөҕөргөтөр бу арыы диэн. Онуоха сахабыт ынаҕын арыыта биллэн турар эмиэ өссө туһалаах буолуо этэ. Ньосканы кытта сиэҥ диэн сүбэлиир дьон бааллар этэ. Төһөннөн аспы хаачыстыбата мөлтүүр да төһөннөн кэлии аска убанабыт да, хоччоннон доруобуйабыт мөлтүүрүн бары өйдүүбүт. Онон бэйэбит эппит арыыбыт, үрүҥ аспыт суолтата үрдүүр. Биһиги үөрүүлээх хонуннаахпыт саха ынаҕа туспа боруода быһыытынан бигэргэннэ уонна дойду туһаннаах реестригэр киирдэ. Ити бу өр сыллаах үлэ түмүгэ диэн биһи бэлиэтиибит. Мин биир бэйэм эмиэ бу суруналыыс быһыытынан саха ынаҕын туһунан үлэлэһэ сылдьаммын бу боруода быһыытынан бигэргэниитэ эмиэ сыралаах үлэттэн таҕыста. Саха көрүҥ көрүҥ бу хаартыскалары көрөбүт. Чичи ыраас хааннаах саха сүөһүтэ. Биһиги төрүттэрбит уһун сыралаах үлэлэрин түмүгэ норуот селекциятинэн күн бүгүҥҥэ ордон кэлбит баайбыт буолар диэн киһи биһи бэлиэтиибит. Саха сүөһүтэ күһүс түрдэ хонуктаах кыры кыһыннах тымныыны тулуйар уонна ханнык да сыстыганнаах дьиэ сүөһүлэрин ырытыгар ылларбат. Көрүҥ ити ньирэйбит кытта хайдах курдук киһи таптыы маныйа көрөрүй. Дьон доруобуйатын туругун ити иммунитетын диэн өссө төгүл бөҕөргөтөр уонна ураты хаачыстыбалаах үрдүк сыалаах үүттээх элбэх гэмтэлээх эктиктэрдээх, сыа быыстаах эттээх диэн биһиги бэлиэтиибит. Мраморнай диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон бүгүн биһиги бу саха сүөһүтүн туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит уонна бэйэҕит санааларгытын, этиилэргитин эмиэ биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйарын диэн ыҥырабыт. 8 914 279 сүрбэкки. Көрүҥ эрэ хаартысканы. Дьэ бу саха ынахтара барыта күөх окко мэччийэн тотон сыталларын көрүөх олус үчүгэй. Дьэ. Көрүҥэ. Оҕустар киирсилэр олох били туох курдук худуһунуктар уруһуйдууларын курдук. Дьэ ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтээрибит студияҕа Саха сиринээҕи генофонда Саха сүөһүтэ хааһына тэрилтэтин халайааччы Александр Ермеевич Артемьева уонна бу Саха сүөһүтэ хааһына тэрилтэ технолога Александра Ивановна Жиркованы ыҥырдыбыт. Баһаалыста студия кириэххэ. Кэл, кэл. Не да. Манна кэлит. Мен бу кэнниэ халдырым маны дудун. Әнни кураха төкән. Манна олорна кир. Манна кирди. Дьэ бу арыыны бүгүн күнү бу мин сэҥээрэн көрдүм аҕай хөп бу кырдьык биһи то сенен саха аһын тарҕатыыбытыгар биир бастакына маннык тас көстүүтэ буллаҕа дии били дьон атыылаһарыгар төһө сэҥээрдилэрий бу арыыны Александр Ремьевич эн көрдөххүнэ Арыы бу улахан ярмарка выставка буолуохтааҕын продовольствие 2020 диэн сылай буолар выставка коронавируһу сибээстээн быйыл ол выставканы эрэ да буолуо элбэх үлэни хамнаһы атахтаата. Ол оттон бүгүн этэгилли олохпут эмиэ кыһалҕата курдук буолла. Ол гынан баран ярмарка воскресного дня диэҥҥэ бу арыыбытын сүрэхтээтибит. Былааннаабыппыт курдук, конечно, баҕарбыппыт курдук киэн хабааннаахтык туохтук барбата гынан баран атыыга дьон сэргэ кэлэннэр көрөннөр хамаҕатык ылан бардылар. Уонна сыаҥка үчүгэй диэхпин наада. Дьон сыанабыла. Оннуттан бу Александра Ивановна Жиркова биһи тэрилтэ технолога быйыл хайыны быһа ити документациятыгар тугар боруобатыгар барытыгар сүүрэн-көтөн биһи тэрилтэ коллективпыт Амма Болугурга баар отделениебыт Күллэги диэн сайылыкка оҥоһуллубут ити арыы буолар. Онон Амма буоларбына бытынан диэн буолбатах. Оннук биэстэтигэр ити оҥоһуллубут бастакы боруобатан барда. Бу иһити даҕаны наһаа курдук олох били кырдьык ханна эрэ эбээ арыыта диэн салгын кэлэр. Туох материалый бу? Аскүөлгэ ханна? Ити специальный материал крафтовый, оны билиҥҥи үйэҕэ били разлага экологический туох буоллаҕа ди туохтаҕын пластик курдук буолбатах диэн темалаах. Оны итини биһи именно сахалыы өйдөбүллээх болуҥ диэммит туос иһиккэ майгынатаммыт оҥордубут. Кумааҕы булла ди. Кумааҕы буллаҕа ди. Иккистээн вторичная переработка эмиэ буолуон сөп. Онна айылҕаҕа да борту. Айылҕаҕа бортуну оҥорбот диэн. От ити продукция бу осены саха нагатталлар продукцияны саҥа таһамга таһардыбыт диэн биһиги этиэх кыахтаахпытта. Онтон инник диэн этиэххэ сөбө буолуо. Кини саха наҕаттан оҥоһуллубут арыы бастакытын тех условия оҥоттордубут, тех условия олоҕуран декларацияллыбыт, декларацияламмыт атыылыыр, батарар бырааптанныбыт. Дьэ туох уратылааҕын билэтиэтибит бу холмоҕор сүһүбүтүттэн. Саха наҕын бородукциятын биһиги һэм бир үөрэтэн көрдөхпүт дии. Уонна билигин учуонайдарбыт да үөрэтэллэр. Саха ынаҕын үүтэ биллэрин курдук хойуу үүттээх, иҥэмтэлээх витаминнэрдээх. Уонна биһиги показателлары лабораторный исследование кэнниттэн тэннээн көрөр буоллахпыт дии. Ол тэннээн көрбүппүтүттэн хаамай намыһаҕа кислотнаһа буолар эбит. Кислотность биллэрин курдук доруобуйаҕа төһөнөн намыһаҕа оччонон үчүгэй. Олох доруобуйа чопчу чуолкай туһалаах диэн бигэргэтиэххэ сөп. Отон бигэргэтиэххэ сөп диэххэ сөп буолуо. Отон учуонайдар өссө итиннэ үлэлэһэллэр. Александр Ильич, аты сей саха сүһүт тыллар продукцияҕа туох чопчу соруктааххытый? Бу хайаан даҕаны маннык Вопрос, сөптөөх вопрос, онон кыратык тэрилтэбит туһунан этэр буоллахха биһиги тэрилтэ баар буолуубут диэн бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев быыбарга талыллан дьон итэҕэлин ылан баран аан бастакы таххыбыт таһаарбыт ыйааҕа тыа иһирин хайдыытын стратегията буолбута. Ол оннуттан бу эмиэ биир туох быһыытынан улаханнык киирэ сылдьар. Ол чэрчитинэн былырыҥҥы сыл сыл буолан эрэр тэрилтэ баар буолбут ахсынньы үс күнүгэр 15 69 нүөмэрдээх бу правительство дьаһалынан биһиги тэрилтэбит тэриллэн турар. Оннуттан хаамый төһүү күһүнэн буолбута бу Алроса тэрилтэ непрофильная актива Новый совхоз Туймаада ППК барыыта биһиэхэ буола Сүлдьүгээр отделениета бу генофондный казенный предприятие киирэн биэрэн турар. Онон все-таки бу Сүлдьүгээр отделениета талыллыыта бу бүгүн мораторий турарылар турар казенный тэрилтэ тэриллиитер улахан оруоллаах диэхпин баарабын. Онно бу биһиги Алроса, онно биһи республикабыт халалтата правительство уолса кэпсэтилэрин түмүгүнэн бар буолан турар. Онон сылбы сорукпу бу тэрилтэ, конечно, туох диэн. Билигин биһиги ти маан этен аһарбытын курдук быйылгы сылга киирэн бараммыт эмиэ бэйэбит Россия племенной хаһайыстыба буолар. Реестрге киирэн хөдьөстүбэбит ыллыыбытыр хүндэ алба улы барда. Олата биһигени бес сылга бу племенно хаастыбытын үлэлибит. Онна Айсен Сергеевич турурбут сыла хорготтан бу сүйе аксан элбети диэн. Олата бүгүн Россия дүнен эре болбакан да дүрдүр бар классификатор бар. Онна бу тыгынча ынарынага бу борода кени хоккула кени сүтен эрер диэн нючалыта исчезающий вид диэҥэ киирэн турар. Олата биһи бүгүн нургоннаахтык хаҥара боллаппын республикадан 654 ынарынах бар. Олата бар, билигин баара, аңадас биэри терилте болбасак, бүгүн холо биһи терилте бар, бу сетте базовый хаһыспы бар, бу иккис холо биһи терилте кенттен. Онна 5-6 сүйөлү олор баһаны хаһыспы балдар, оны текете кылгы бар. Хами элбэх туота бәм утантайгы турар булла ди, төрүт сүйөбүт. Онон бу хадачын толуруга улахан аха простой хадачы 90 маннай күннер 2 тыһынча 24 сылга биһиги тыһынча гынарын аксаныктаакпыт. Уларта ол тыһынча гынарын актаак болгон сүйөбүт аксана быха колуян 3 тыһынчаттан 3,5 тыһынча тие бар булуктаах. Кини төбөтөл биэхтаах, онна биһиги хотугу уна Арктика эргимтетигер бу сүйөһөнү жоңго херге таркатаммыт бээлере экологический рас продукция продукциялаах болууларын качыяктаакпыт, оннотон киһи бастан турутан ахыр аха болла ди. Онон хүддэ улахан хорук биһиги омук быытынан аңадас бу саха сүйүтүн бороду болбактын хаалларын тураммыт, сайын эббетен тураммыт. Омук быытынан бэбит дробуйбутта хаалан бар болубут сүрүн сыгал хоруга болар. Онон тати үллага биһи миеттен терилте быытынан буламыт албак, конечно, биреме кылгыһынан бартын кайын кепсиям болотон вопрос бар була питтия. Бие көрөчү кыттыһар вопрос бар дибик кылы. Хеп көрөчү кыттыһар, оны истен киби яккара истебит үтө кehenen төдөн 2 тутагыс тогун сеттер ен келлилер. Алло. Алло. Үтө кehenen. Дере итеген бахалыс тестебит. Этебин да. Этеген. Дарабаларың бу болуңул ухотта алай баныз бу сәттен тиидин. Бу каннык багарар омук бетин дылгыта ынага көтөрө сүүрере бэбитигер бу маннык тыйыс условияга сәптәне айылка оңорон диэн үйелеттен үйелерге адаптация баран келбит бу сүүһүнү сылгыны бэбит эппите хаммыты чугас буоларын быһытынан ити оттунар сүтэ быһытыа дибыта ону бу кэнники де бу өйдөммүт бу сайыннара бэбит бэбитигэ чугас эппитин үүппүтүн арыыбытын бу сайыннаран эрэддөҥҥө улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бонда кинилер инники бу саха сүүһүтэ, саха хылгыта, аха үйэлэ балыга барыта бэбит аспыт бэбитигэр эппитигэр хааммытыгар айылка анаан оҥорон киллэрпит туохтарын сүппэтин туһугар бу үлэлэри хамнастыра дөссө даҕаны тэнийэн арыллан инники кэскиллээх буолан истинен балаһанаабын тириэрдэбин. Сөп, мактанабыт көрөччүбүтүгэр эжи урда сагын лестибикер жыгыржык ити Асен Сергеевич эме бу терилтен өттөн терийте бир сүрүн өттө бу холобура саха нагын сайыннарыга тухуланан онно ол сайдыытыгар анан териддага ди онно бу манны күлелиһиге онно мен те бэм бу журналиста быхытына саха нагын тайнитиге эмел бэх тун бара кэлэ хаджыбытым сеп ити тастаха да көрбүтүм, онон реестрге кири опсенин кыһагалага тээни кыһылларга ити тугу бирега биһеха бу билиңи ити борода быһытна билинибит билинилер. Ата биһи билигин туохта киссе буолбатах бэбит хака народун быһытынан, хака дьонун быһытынан, хака сиргер олор бу быһытынан саха бородата бар булутур олус улахан төһүү документ буолар. Онна биһи тэрилтүүлэлири хамсырыгар биһиги тыаба хаастыба министерствота республика халтататтан инники өттүөр бу борода быһытынан тута ханжарбытыгар олус улахан хуолталаах тиэхпин наада. Оннаттан мен этиэхпин наада, бу саха сүүһүтүн биһиги урукку төрүттербит бээлere народ селекциятынан такуу борода болар кини хөп. Онтон билигин история, конечно, эттэхэ туох курдук киһи сонньуйар кынан баран хаамый мугутаан билин история сыаналыырынан 1917 аллаха биһи 460 тыһынча сүөлен ажып. Чисто олох букаха хуох бородана. Онна бүтәһеген отта тихи пыран тутан кабыттыра, конечно, сери кемнерер үс сыл лаппа сүйөһүнө бу Куран суд кемге агайтылдан тура олган ман кинеһин бир 300 тыһынчаттан түспәкелер бит. Те бу сүйөһүлөр атчаһынан тыһынча 960 сыллартан семинта холмогор келлиттен болбута. Аны тоол чутагы туох сыыха жайы диэн этер кыгам хокмен. О сенен бу сайдыга инники кесилге элбэх продукцияны диэн баран турар. Только биһиги сүйөһүбүт бүгүн мен бу телта киирен урут тестеретин билин олоҕ илэ хаммын эсэгел үлэ хамнаска киирэммин итаайдым бу чахчы биһиги бэйэбит эппитер хаамытыгар хакомугун быһытынан хакомугун диэхпин барабын. Олус сөп түбэһэр сүйөһү диэн этиэхпин барабын ынах сүйөһү уонна кини продукцията биһи доруобуйабытыгар даже бу билиҥҥи кэмҥэ ти Диана Васильевна, Анатолий Игнатьевич Чөмчөөптөр ыытар практикалара кинилэр кэпсээннэрэ кинилэр үөрэппит холобурдара бүгүн ара гырыттан хагалаан бүгүн кэмҥэ мен улаханы доргучча пеппин продукция, конечно, киһи бартыр кэйэн тиийэ хоға. Онну Эти продукция туһунан көрүөхпүт сөп, Александр Ильич. Онно боллаҕына коронавируска бу эмиэ туоханы билин дьон үүт хас простанна. Гымытынан үүт. Хаханагын үүт. Дьон барытаны көрдүүр. Оннотон, конечно, билигин продукция. Ол ханасы төһө булар? Яна тоттон раахнайдыр булла. Мехакка тие барар. 1 литре. Хас болар? Бир мехакка тие. Бир мехакка тие. Тон биле хадера то курдук хе хапла эм курдук. Только биһиги эм курдук хе хап биһи булла, но атлы бирак бу теме терелте бихитнан хох. Алар бу заготовительный терелтен өңө кеня тиге таккан. Биһини көтөлөлөр биһи партнердер бу холобура горнайга переработка терелтете эрел намга аммага амма СКПК холобура биһини кытта быйыл хайын үйт туттарды бит. Оны биһи терелте аспыт сылгы хетти тонна үйт туттар бу полокмуна быйылгы хылга 32 тонна үйт туттарды. Конечно. Эти астуны өсө көстөкпүт инне тахсамысы Александр Ильич. Биһиэхэ билигин көрөөччү кыттыр, оны истен биһиэхэ. Алло. Истебит үтүө киһэнэн эфирге баргын. Алло. Алло. Үтүө киһэнэн. Аха. Жетуа. Алло. Истебит, истебит, саңар баһалыс. Здорово. Здорово. Саган передача, үчүгэй передачаны көрөр робот. Саха сүүһүтүн туһунан, сахахан туһунан көрөр робот. Онна болбаны мен не якын барыбын бу ажак бу күннерге ите амма булугургат диэнмен күдейдән сыннанан кэлдим. Онна онно тиге хаастата быдан биһи устан ордуктук сайдан олорон де эле хараккынан көдөн аяқпынан амсаайан каттык киһи. Сүүһү дэлэйэ, сылгы дэлэйэ биһиттэн тааччы ордуга көстөн турар ажак. Макнана сүдден истакка, трассаттан сүдден истакка. Аны туран бу астырамаҕыҥҥа бар болар бит, оннан наһаа натуральнай болар бит. Биһи сүүһү бит наһан амтанаттан, наһан амтанаттан ажак таһаччы ордуктааха хаһаан кэддим диэммит. Эт яқын бағарабын. Онон аммалар маладьыастар ити болугурга бэйлерге буаға яқын тааты сылдьан. Ол конутунан көрдүгэр мен анна баар киһи. Мактал көрөөчү бүтүгер, ити курдук сынааллестибиккер. Аммалар маладьыастар ити курдук так держать яқын бағарабын. Оннук так держать. Те здоровый эрэ бол, мактал көрөөчү бүтер. Оты бу билигин ити этен харбыппы курдук кырдьык бу Айсен Сергеевич Николаев ягынан бу терилте териллен билигин саханагын сайыннарыгу хатыга элбэх үлэ баран эрэр. Онон кини туга эппитин санаан көстөн көрөн ахыккай баһалыста. Биһиги бүгүн тахсабы манна сахабыт сүөһүтүн ытыктааммыт. Киниэхэ анааммыт, эргэ турордубут. Уонна киниэхэ анаан бу билигин үлэ хамнас бара турарын эмиэ илэ хаттан өсө көрдүм. Бу тоҕото хотуну эһиги буолбакка хаха үрдүнэн бартан бара турар билигин алта иһинэн баар, сэттэ иһинэн уже билигин бу хаха сүөһүтүн казенный тэрилтэ үлэтин үчүгэйдик үлэ турар. Бу үлэ түмүгэр биһиги сахабыт сүөһүтүн төргүтэммит. Бу хаха омуга биир охто кэм туттар хитиһитен аан дойдуга таһаараммыт, бэйэбит туттаммыт. Уһук быһыытынан халгыы биир хайдар уонна да хаалар механалар эмиэ улахан бу көйдөрүлүк буолуохтаах. Бу тула элбэх киһи уона сыл үлэлээн кэллилэр. Кинилэр үлэлэрин түмүгэр бу хахабыт сүөһүтэ сүппэтэ. Билигин биһиги киэспит бу үлэни көннөрө хаалларбакка өссө айыннаран биһиги сүөһүбүт өссө элбээн бу аҕыйах сүүс буолбакка элбэх тыһыынча буолан кыдьыкты бу Саха сиринэн барытынан тэнийэн, сахалар чахчы бэйэлэрэ сылгылаахтар, бэйэлэрэ сүөһүлээхтэр диэн аан дойдуга биллэммит уонна өссө онтукабытынан киэҥ туттаммыт уонна туһаҕа таһаараммыт саха дьоно байыахпытын наада. Ол иһин күндү доҕоттор, бука барыгытыгар барҕа махтал, үлэҕит иһин, өссө улахан үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын, тыабыт сирэ хайда турдун, дьоммут-сэргэбит байылыат олоххо баран истиннэр, сүөһүбүт элбээн истин. Арылаах алаадьынан аяқ тутан, амалыйан туран биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу тыһыынча ыанар ынахха диэри тирдиэхтээхпит, тыһыынчанан сүөһүнү биһиги саха ынаҕын дэлэтиэхтээхпит диэн этиитэ биһиги тутта хайда эрэ барыбытын инникигэ эрэллиир кынаттыыр. Дьэ кырдьык мин бу билигин аны студиям тас өттүгэр тахсаммын саха ынаҕыттан аһы дэлэччи тардан тураллар. Бу бүгүн хаҥа тэриллибит тэрилтэ биһиэхэ наһаа үчүгэйдик аһын аҕалла. Дьэ бастан туран биһиги бу Александра Ивановна саха ынаҕын аһын туһунан биһиги билигин кэпсиэххэ. Ду билигин туох продукцияны ылан олороҕутуй? Биһи саха ынаҕыттан оттон самое главное биһи биллэринэн саха ынаҕын этэ. Саха ынаҕын этэ мраморнай буолар. Кини төһө даҕаны кыра буоллар ыйааһыннаах буолар. Кини ол аата мраморнай диэн сыа быһыгар эттээх. Сымнаҕас, миинэ барар. Биһи саха дьоно саамай сөбүлүүрбүт миин. Кини хаамай миинэ олус үчүгэйдик баран эбээ миинин курдук буолар. Ото уонна билигин бу туох буллаҕа дии туох диэххэ сөбүй биһи рестораҥҥа эрэ аһыырас популярный бу мраморный эттиэн дии били мээнэ этэргэ ыалга маннык ыал аайы суох онон мин бүгүн бу тылларын амсайан көрүөхпүн баҕарабын сөп онно кырдьык кинилэргэ туох уратылааҕын Сыалаах баҕайыбыт дии. Сыа быһыгар эт быһыгар сыалаах диэн. Ото бу манна билигин научнай өттүнэн үөрэтии хайдах бара турар? Научнай өттүнэн үөрэтии бара турар. Биһиги өссө Таастаахха Намҥа научно исследовательский туоҕар ыйыахтаахпыт. Чинчийэр үлэ. Бу арыта уонна сөп тугуй бу Ити сыыр оҥорон көрөбүт. Саха ынаҕы үнүүтүттэн. Туох сырый? Это тебе творожный адыгейский курдук болар. А, ото манна бартан жахантан киһи атылаһын сөбүй? Рынок биһи тэрилтэ кэлэн атлааҕыт маҕаһыыҥҥа пока таһара иликпит. Эм ол тэрилтэ ханна барый? Орджоникидзе 20 адреска барбыт 204 кабинекка. Ону эт буоллаҕына бүгүн промзабой күһүн буолуоҕа. Конечно, хыана үп өттүнэн, оттон хаччы өттүнэн этэргэ дылы били деликатес продукция быһыытынан арыы хыналаах хоҕус буолуоҕа. Онон оттон дьон бу ярмаркаҕа холобура арыы бу киилэтин биирдии тыһыынча хыаналаммытын хамаҕатык атластылар холобура упаковкаламмытынан. Онон все-таки дьон та мин тус бэйэм Өрүү минньигэс үчүгэй аһынан аһаан кэлбит киһибин эптэ бу көстөр дьүөнүм курдук. Ол гынан баран бу биһиги сүөһүбүт арыытын ынахпыт арыыта олох атын. Мин арыыны мээнэ элбэҕи сиэбэппин гынан баран кини бүгүн күн бу коронавирус кэмигэр олус киһи доруобуйатыгар туһалааҕа чахчы бары быраас барытын диэн рекомендация суруйаллар. Онон все-таки аҥардас биһи саха ынаҕын арыытыгар эрэ буолбакка, бу бэйэбит дойдубутугар сирбитигэр уоппутугар оҥоһуллар арыы барыта киһи доруобуйатыгар олус туһалааҕын мин бэлиэтиэхпин наада. Чэ уонна бу научнай өттүн диэн ыйыппыккын биһи оттон тэрилтэ бу Константин Максимович Степановы кытта доктор баар бу аграрный университет доцена. Кинини кытта эмиэ кэпсэтэммит бу саҥа дьылга дылы бэйэбит мраморнай эппит тин оҥорон таһаарыахпытын баҕарабыт упаковки. Ол аата саҥа дьылга дьон остуолугар стейк буһаран аҥаардас бу миин эрэ быһыытынан испэккэ оҥоһуллар өттүгэр хайыбыт уонна арыы эрэ буолбакка бу бэйэбит оҥорор продукциябыт наименованиетын где-то уонча көрүҥҥэ таһаарыахпыт диэн былаанныыбыт. Онон бу продукцияны хамаҕатык дьоҥҥо-сэргэҕэ атыылыыр гына уонна биллэн турар бүгүн биһи тэрилтэҕэ бу Европа өттүттэн кытта этириитэ олороллор. Онон конечно бары өттүнэн эппиэттиэхтээх докумена тойо мая оны Ол ата тас дойдуга тахсар. Хараады таһаарарга барыта биир күннэн кыаллыбат. Онон все-таки ити инники ыйдаҥардан көрөр буоллахпына оннук курдук буолар. Онуттан тэрилтэбит географията сүрдээх киэҥ. Билигин биһиги холобура Аммаҕа баарбыт, Өймөкөөҥҥө Биэрэ Күрдьэр баарбыт, Намҥа Таастаахха баарбыт, Үөһэ Бүлүүгэ Оҥхойго баарбыт, Горнайга Маҥыраска баарбыт. Уонна Билигин биһиэхэ бу күннэргэ хэтинни күннэргэ басты күннэрер Бытантай кэлээри турар. Аны бу буквально бүгүн сиүһү тиэллэн Ньурбаҕа аңа биир отделение канаҕа аһыллыахтаах. Онон итиннэ эмиэ бу улуус баһылыга Алексей Михайлович улахан өйөбүлүнэн бу народ депутата Юрий Михайлович Николаев курдук дьон туруорсаннар биһи онно эмиэ отделение аһаммыт үллэтэн эрэбит. Онон көрүөххэ, истиэххэ диэтэххэ, кэлэргэ барарга олус наһаа боростуой хоққынан баран үлэлииргэ элбэх условия араас оруйон-оруйон олоҕо дьаһаҕатын, сире уотатын. Олус Ити билигин көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөр олорбут ити Бытантай диэн бу тэрилтэ ити бырабыыталыстыба уурааҕынан эһиги тилтаҕыт эмиэ кыстыктан киир бэриллэр диэн буллаҕа дии. Ата биһиэхэ бу биһи тэрилтэ холбоһон биһи тэрилтэ хастаабар киирэр. Онон кини этэгилы ГБУ тэрилтэттэн биһиэхэ көдьүөҥкаа кэлиэхтээх. Онон сүөһүтүн иин барытын уже паакты оҕус один туттарыстыбыт баайын дуолун билигин дьоно көһөн кэлиитэ үбэ хаччыта көрүлүүтэ бара турар онно биһиги Александр Ильич, ити Айсен Сергеевич этте ди бит тыһынчаннан сүһүгүнүгэ диэри делетиэхтээхпит диэн ынырынаҕа ди. Онон бу буккуспакка кэлиитигэр үлэ хайда барыаҕай? Холобура атын хоммугур атын сүһүлэргитте. Тон ити аттатлаабы сирбитигэр турарбыт турар сирбит үксэ изолированный хигэ турабыт улаата туспа боруода буккуллубаккына уонна манна республика тыа министерствебит бэбит хаамый чугас тэрилтэбит буолла министерствебит иһинэн плем хэбиэттен бар бу хэбиэт баһарытынан эрэ бу сүөһү уруйунтан уруйуҥа барара баһарыллар. Онон манна бүгүн хүддэ олохон контролга турар. Уонна боруода диэн олох бу биһиги саха сүөһүтэ диэн биһиги сахалар байбыт уонна туохпут болар. Этэгилли инникибит, кэскилбит, ону хүтэрбэккэ бу бүгүн мин холуба халаячы бытынан олус улахадан эппиэтинэһи бүгэн турабын. Ол гынан баран тэрилтэ дьоно эргете бу этэгилли аппаратта хагалаан бары баар отделение үлэлиир дьомму сэргэбит барахсаттар диэх барам. Бу сүөһү бар буолутан кини үлэтин хамнаһын тэрийигэ бары бэринилээх үлэлии хиддерлар мен бүгүн эпиринен төөн бары көрөлөрө буолуохтаахтан мактанабын. Онон ники буламмыт элбэх булла ди. Биби Көрөр онтон ити былаңы кирэхэ диэри хөп бу ынах сүүһү саханаға холобура маннык хаалан хаалыытыгар биһи кими хамахтанабыт. Ити хайдах хаалан хаалбыт икини били туох хаҕыныгар. Ити бородула Ити сүөһүттэн туох тигисте буолбатах, ону исторический парк барты бар. Эбэ мутантай оройонор кини хаалан. Онтон 94 сыллаахха бу Олег Петрович Марков племобъединение халая хидден бу хеттон iki төбени Горнаги улус ыһыга албыт 94 сыллаахха. Ол Горнаги улус ыһыга. Бар бар бар. Баан бастан 94 сылганна кэлэр. Ол кэнниттэн бу дьэ киин оройонна катарбала. Ону хала барыта хаалбыт сүөһү эбэ мутантайга. Онон биһи эбэ мутантайдарга хака дьоно махтанар тустаахпыт бу сүөһү бар буолутугар. Онтон кинилэр олорор тыйыс условиялара дьэ быйылгы кыстыкка наһаа боростуой хоқ кыстык кэлэн эрэр. Ону боруйан халалтата дьону эргете айыны быһа олох хорсунну үлэлээн хамсаан кыстыкка киирээри оҥостобут уонна Төннү устук кыстык болары була ди. Устук кыстык болар. Ол чахчы. Оннуттан бүгүн республика халалтата онно биһигеттен бу тыабы хаастыбыт бэйэбит чугас министерствобит манна эмиэ үлэ бөҕө ыыталлар. Уонна бу Көмө бар булу. Көмө тым бар булуксак булду. Биһи эсэгил бу государство баайы. Бүгүн бу бай бай дол министерствотун иһэр учетка турар регистрация турар бай булар. Александр Ивановна, эн бу олох маннык деликатес үрдүөр хиддер киһиэхэ биэм сыырар аһаныр буллах битте. Эн технолог быһытынан көрдөххүнэ, осенан атын астыргы хилистагын ди, атыннах сүйүлү областыргы. Бу да хамай олох сүрүн уратытын тоха билетигин. Ото самай омук быһытынан саха дьонугар именно народка генетической схожестин бар болар буллаҕа ди. Ол ата хас биирдии народка бээтин бээтигэр иҥэмтэлээх сөптү бэһиннэрэр диэн буллаҕа ди. Очо эти барынахтар бу билигин иҥэмтете кыра болун сөп. Хоҕото саха дьонугар ониктен болбатах буллаҕа диттен урукку биһиэхэҕэ баар буллаҕа ди. Саха дьонугар Олох бэйэби урукку хааммытын хааммытыгар. Биһиги ол быдан биһиэхэ иҥэмтэлээх бу эппит, үүппүт. Уонна туох-туох продукция тахсар бу кымыс эме бар ду хайда. Бу бырпах оҥоробут. Өчө мантын миһик кылла ди. Бу саха нагаттан бырпах. Саха нагаттан бырпах. Үүтүттэн не. Үүтүттэн буллаҕа ди. Дачы. Дьэ бу маннык чороонтон саха наган үүтүттэн оҥолуу быппаҕы иһэр Дьэ кырдьык бүгүн мин дьоллоох киһибин диэн этиэххэ наада. Аты ситас өттүтүгэр Ола биреме бүппүт эбит, өссө көстө турух курдукпут. Те оны түмүккэ олох кылгастык этиэххэ, холобур саха ынаҕын экспортыырга, бу аһын үөлүн экспортыырга туох үлэ барарый? Тагыты биһи бастан туран тэрилтэ былааммыт олус элбэх. Билигин аҥаардас быйылгы дьылга материально-техническэй базабытыр бу Ил Дархан өйөбүлүнэн, правительство көмөтүнэн, министерство көмөтүнэн үс хотон үлэ киллэриэхтээхпит быйыл бу кыстыкка. Ону иккитин Туймаада ФПК тута сылдьар, биирин Ньурбалар бэйэлэрэ оҥоро сылдьаллар уонна научнай өттүнэн ылар буоллахпына бу аграрнай университеты кытта тыа хаһаайыстыбатын чинчийэр институтун кытта эмиэ бииргэ үлэлээһиҥҥэ соглашение баттыахтаахпыт. Уонна научнай өттө Таастаахха хомуллан, научнай стационар тэриллэн, биһиги бу Таастаахпыт саха сүөһүтүн киинэ буолуохтаах. Онон Александр Ильич, дьэ, олох бирэми бүттэ. Ити курдук үлэ бара турарыта биһи олус үөрэбит. Дьэ, итинник курдук биттен биир үлэ тахсан баран иһиэҕэ, научнай өттүн дакаастаныаҕа, саха аҕа сайдыаҕа диэн биһиги эрэнэбит. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биирибитин түмүктүүт уонна киэһэ 8 час 5 мүнүүтэҕэ Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархан нэһилиэнньэҕэ туһаайыытын болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһи биирибитин түмүктүүт үтүө киэһэни оҕоробут. Саха аҕа бу курдук өссө даҕаны элбэх үлэни ыытан, чинчийэн сайдар суолугар тиксэн баран иһиэҕэ диэн эрэнэбит. Махтал.